Хуежьэрэ хуежьэрэт, жи. Хуэдэ жыӀэгъуэкӀэщ адыгэм шыпсэ къиӀуэтэну зэрыщӀидзэр. Дэтхэнэ зы лъэпкъми шыпсэм зэрыщӀидзэ щӀыкӀэ иӀэжщ. Шыпсэ пэщӀэдзэ лӀэужьыгъуэхэри нэхъыбэм деж зы блэкӀа зэманыгъуэ зэрилъытэу жыӀэпхъэщ. Ауэ адыгэбзэм и шыпсэ пэщӀэдзэм зы блэкӀа зэманыгъуэ илъытэу жыӀэпхъэкъым. КъиӀуэтэну зыхуежьар иджыри наӀуэу щымытрэ, къэзыӀуэтэнум езым иджы зэрызэхилъхьэнурэ къыпкърыкӀыну щыпэӀуатэу зэрыщытрауэ жыӀэпхъэщ. Шыпсэхэр литературэ пэщӀэдзэхэуи лъытапхъэщ, бзэм къигъэщӀ япэрей гъуазджэ лӀэужьыгъуэхэу лъытапхъэщ. Дауи, мы къэӀуэтэгъуэ пэщӀэдзэхэм ипэ къихуэрэ лъабжьэ яхуэхъухэр щхьэж псалъэхэрауэ зэрыщытри гурыӀуэгъуэнщ. Шыпсэхэри псалъэхэм къытехъукӀащ. Шыпсэхэр ӀуэрыӀуатэ лӀэужьыгъуэу зэрыщытым хуэдэжу, лӀыхъужь хъыбар жыхуэтӀэхэри ӀуэрыӀуатэ лӀэужьыгъуэхэщ. Ауэ шыпсэхэр лӀыхъужь хъыбархэм ипэ къихуэу къызэрыхъуар гурыӀуэгъуэнщ. Дауи, ӀуэрыӀуэтэжурэ зыр зым хэпщауэ къызэрыӀуэтэжыфынури гурыӀуэгъуэнщ. ЩӀэныгъэм япэ къихуарэ къытехъукӀар алыдж ӀуэрыӀуатэхэращи, ахэр пасэу зэрызэхуахьэсам папщӀи, космосрэ къэхъуныгъэкӀэ гъэнщӀауэ зэрыщытрагъэнти, мыпхуэдэ темэ зиӀэ ӀуэрыӀуатэхэр щӀэныгъэм алыджыбзэу ӀуэрыӀуатэ зи мыхьэнэ миф псалъэмкӀэ илъытащ. Мифхэм телэжьыхь щӀэныгъэ къудамэри мифологиеущ зэралъытар. Дэ лӀыхъужь хъыбару зи гугъу тщӀы ӀуэрыӀуатэ лӀэужьыгъуэхэр эпосущ зэрилъытэр, ӀуэрыӀуатэхэр я темэмкӀэ щӀэныгъэм мифрэ эпосу, мифосрэ эпосу тӀууэ зэщхьэщегъэкӀыр. Мифологием и Ӏуэхур мифхэращи, ӀуэрыӀуатэхэр миф лӀэужьыгъуэу, космос къэхъукъэщӀыгъэу, топокосмос къэхъу-къекӀуэкӀыгъэу, цӀыху зэхэтыкӀэрэ и щхьэм кърикӀуэ Ӏуэхугъуэхэу анализ ищӀу еджыр. Нэхъ щапхъэфӀу ялъытэри, пасэӀуэу зэрызэхуэсхьам папщӀэ, алыдж мифологиехэращ. КӀасэу зэхуэхьэсауэ щытми, макъыбзэу зэрыщытым папщӀэ, адыгэбзэ ӀуэрыӀуатэхэми пщӀэшхуэ зэраӀэнур гурыӀуэгъуэнщ. Адыгэ ӀуэрыӀуатэхэр хэкум щызэхуэхьэсагъэххэщ, тхауи щытщ. Нобэ адыгэ ӀуэрыӀуатэхэр нэгъуэщӀ лъэпкъ ӀуэрыӀуатэхэм тематикэу зэлъытэн лэжьыгъэхэри къекӀуэкӀыу щӀидзащ. Ауэ нэхъыбэу эпос лӀэужьыгъуэу ялъытэ адыгэ ӀуэрыӀуатэхэри мифологие еплъыкӀэкӀи анализ щӀын рэ джын зэрыхуейр гурыӀуэгъуэнщ. ӀуэрыӀуатэхэм хиубыдэ субъектхэр зэрылъытэ псалъэхэр макъыбзэу зыгурыгъэӀуэнрэ мыбыхэмрэ зыхэзыубыдэ ӀуэрыӀуатэ темэхэри зэлъытэн, зэгъэпщэн хуейщ. НтӀэ, мыбдежым мыхэр къыхэдгъэщын иужь дитынщ. Миф лӀэужьыгъуэхэр нэхъыбэу зытеухуар шыпсэхэрауэ щытщи, шыпсэ псалъэхэм макъыбзэу и деджэнщ. Шыпсэ псалъэм пщысэ, псысэ псалъэхэр я мыхьэнэгъуу лъытапхъэщ. Шыпсэ псалъэр кӏэщӏу щыӏэм къыщӏэхъуэм и гунэсу щыту лъытапхъэщ шыпсэ псалъэр. Гупщысэныр рефлексия penser глаголым и мыхьэнэгъуу лъытапхъэмэ, гушыпсэнри imaginer, imagint глагол мыхьэнэгъуу, тэхьэйул лӏэужьыгъуэу лъытапхъэщ. Дэ зи цӏыкӏущхьэм шыпсэ едэӏуа иужьрей генерацэу дыкъыщӏэкӏынщ. Иужькӏэ илъэсым зэ-тӏэу алыдж мифологием зесту седжу сыщытащ сэ, ауэ адыгэ мифологием теухуауэ зыри сщӏэтэкъым. Икӏи си цӏыкӏущхьэм сызэдэӏуауэ щыта шыпсэхэр адыгэ миф лӏэужьыгъуэу зэрыщытынури сигу къэкӏыххэтэкъым. Адыгэбзэ алфавитым сикӏа нэужь, седжэну япэу къэсщтари Къэбэрдейм къыщыдэкӏауэ щыта Нартхэр тхылърат. Седжэу щыщӏэздзэм ӏуэрыӏуатэ темэхэмрэ мотивхэр сызэрыщыгъуазэм гу лъыстащ. Мыбдежым мыпхуэдэ зы ӏуэрыӏуатэм миф лӏэужьыгъуэу щыгъуазэ дыхуэхъун иужь дитынщ-тӏэ. Нтӏэ, аргуэру хуежьэрэ хуежьэрэт, жи. Нартхэм зы дыщэ жыг яӏэти. Мы жыгым гъэ къэс зы мыӏэрысэ къыпыкӏэт, жи. Ауэрэ къекӏуэкӏыу мы мыӏэрысэр гъэ къэс ядыгъуу зэрыщӏадзам гу зылъыта нартхэми мыр зыдыгъур къэдгъэунэхункъэ жари, жыгыр яхъумэу щӏадзэ. Жыг хъумэныр зэшитӏым къыщылъысым, дыщэ мыӏэрысэр жыгым къыпытӏысхьа зы тхьэрыкъуэм зэрихьыр ялъагъури, тхьэрыкъуэм кӏэлъыжэу, кӏэлъыуэу щӏадзэ икӏи зым и шабзэшэм тхьэрыкъуэр зэриуӏуам гу лъатэ. Зыуӏуа къуэшым тхьэрыкъуэм къыпыткӏуа лъыр зы хъыданкӏэ къилъэщӏыжу и жыпым ирелъхьэри, уӏэгъэ тхьэрыкъуэр игъэхъужын и гугъэу тхьэрыкъуэм и ужь йохьэхэр. Кӏуэмэ-лъейуэрэ, кӏуэмэ-лъейуэрэ хы ӏуфэм нэсауэ тхьэрыкъуэм хым зыхидзу зызэригъэкӏуэдар ялъагъу. Хым къыщыхэмыкӏыжыххэм, зыуӏуар сэращи, ар здэкӏуэр зэзгъэщӏэнщ, зэрыхъужын лъыри хуэсхьынщ, уэ мыбдежым къызэжьэ, жиӏэу тхьэрыкъуэр зыуӏуа къуэшми хым зыхедзэ. Хы щӏагъыр зэпиплъыхьурэ есурэ-есурэ зы хы щӏагъ унэм нос. Еуэрэ бжэм щытеуӏуэм, гуфӏэпсыжу бжэр зыӏузых зы тхьэӏухудым дэри уэ дыножьэт, жеӏэри хьэщӏэр унэм кърегъэблагъэ. Унэм щыщӏыхьэм и фэр пыкӏауэ пӏэм хэлъ хъыджэбз дахэр щилъагъум, къихьа лъыр зейр арауэ зэрыщытыр къыгуроӏуэ. Лъыр и уӏэгъэм щыщахуэм, хъыджэбзым и фэр къыпохьэжри къызэфӏотӏысхьэж. Зэблэгъа унэм зым нэхърэ зыр нэхъ дахэу зэшыпхъуиблым я нэхъыжьыр къэпсалъэу тӏэкӏу щӏэмэ ди дэлъхури къыщӏыхьэжынщ, жиӏа къудейуэ унэм къыщӏэлъэта зы тхьэрыкъуэм жьэхэфэгум зыщеутхыпщӏри зы щӏалэ зэкӏужу утыку къохьэ. Фӏэхъусрэ щӏэупщӏэ нэужь ӏэнэ къыщӏахьэу ефэ-ешхи ящӏ, итӏанэ махуэр зэрыхэкӏуэтам гу зылъыта хьэщӏэм нтӏэ хуит сыфщӏмэ, сэ сежьэжынщ, жи. Зэшыпхъуиблым я дэлъхур къэпсалъэу Псатхьэм хуит къищӏмэ, си шыпхъуиблым зыр щхьэгъусэу Нарт щӏыналъэм пшэжынтэкъэ? щыжиӏэм, нтӏэ сыуӏэр щхьэгъусэ схуэхъунщ, жери хьэщӏэм хъыджэбзыр и гъусэу йоуэри Нарт щӏыналъэм къагъэзэж. Мыр нартхэми я гуапэу зэхаубла джэгушхуэр жэщибл-махуиблкӏэ ирагъэкӏуэкӏри, Нарт щӏыналъэм къэзыгъэзэжа зэщхьэгъусэхэри псэууэ тхъэжу къэнэжащ, жи. Нтӏэ, мы шыпсэм миф лӏэужьыгъуэу къыхэщым гулъытэ хуэтщӏынщ. Япэрауэ, шыпсэм хэт нартхэм я жыгыр нарт лъэпкъ, нарт жылагъуэ жыхуиӏэрауэ лъытапхъэщ. Нарт жыгым къыпыкӏэ мыӏэрысэри нарт лъэпкъым къигъэщӏ хабзэрэ щӏэину жыӏэпхъэщ. Дыщэри пщӏэрэ лъапӏагъэ зиӏэщ. Ар щыхъукӏи, нартхэм я дыщэ жыгым гъэ къэс къыпыкӏэ дыщэ мыӏэрысэр нарт лъэпкъым къигъэлэжьу утыку къригъэхьа щӏэинрэ хабзэ лъапӏэ жыхуиӏэрауэ лъытапхъэщ. Тхьэрыкъуэр къыздэкӏуарэ зыдэкӏуэжым икӏи хы щӏагъ унэм къыщекӏуэкӏ диалогхэм гурыӏуэгъуэ къытхуащӏыр хы щӏагъ унэм щӏэсхэмрэ нартхэм зэпыщӏэныгъэ, зэблагъагъэ зэраӏэращ. Аращ икӏи нарт щӏыналъэм зыгуэркӏэ икӏарэ хы щӏагъым кӏуахэм я гур нартхэм хуэгъэзауэ щытрэ нарт хабзэрэ щӏэин зыхуэныкъуэхэрщи, мыри нарт жыгым и дыщэ мыӏэрысэр зэрадыгъу зэрахьым гурыӏуэгъуэ къытхуещӏыр. Нарт щӏыналъэм къагъэзэжын гугъэ яӏэрэ ежьэу зэрыщытхэри хы щӏагъ унэм щыпсэухэм я дэлъхум и шыпхъур нарт щӏыналъэм зыгъэзэжыну хьэщӏэм щхьэгъусэ зэрыхуищӏым къегъэлъагъуэр. Тхьэрыкъуэр и цӏэми гурыӏуэгъуэ къызэрытхуищӏри псэ къабзагъэрэ дахагъэкӏэ дызытхьэкъу лъагъугъуафӏэ бзу лъэпкъырщи, цӏыкӏурэ игъуэнэмысу лӏахэр бзу цӏыкӏурэ тхьэрыкъуэу, тхьэрыкъуэ хужьу хыхьэжауэ зэралъытэри дигу къэдгъэкӏыжынщ. Нтӏэ, хы щӏагъыр зи хэщӏапӏэхэр тхьэрыкъуэу зэрылъытэр ахэр гъащӏэм игъуэнэмысу зэрыхэкӏыжам теухуауэ лъытапхъэщ. Аращи, хы щӏагъ унэм щыпсэууэ шыпсэм гурыӏуэгъуэ къытхуищӏыр нарт щӏыналъэм щыщу а хым хэкӏуэдахэращ. Ауэ икӏи хым хэкӏуэдэныр, хым къыхэкӏыныр, нарт щӏыналъэм къэгъэзэжыныр Псатхьэм и ӏэ илъу зэрыщытыр шыпсэм къызэрыхэщри гъэщӏэгъуэнщ, лӏар гъащӏэм къытехьэжынкӏэ хуитыр Тхьэрауэ, Псатхьэрауэ зэрыщытынур гурыӏуэгъуэщи, мыри реинкарнацэ лӏэужьыгъуэ къуапэуи лъытапхъэщ. Нтӏэ икӏи шыпсэм къыхэщ хы щӏагъ унэхэр зыдэщыӏэ хыр нарт щӏыналъэр зи ныджэу зэрыщытынури жыӏэпхъэщ. Адыгэ шыпсэ къудамэ куэдми къызэрыхэщу мы шыпсэри зытеухуауэ лъытапхъэ хыр адыгэм Ахыну ялъыту щыт хы фӏыцӏэрауэ жыӏэпхъэщ. Хы пэлъытэ псы хъуреишхуэу щытащ Ахыныр щӏэныгъэм зэрилъытэри. дунейм и псыхэр щыдэкӏуей зы зэманыгъуэм Босфор лъагъуэмкӏэ Истамбул ӏуфэ хы гъуэгумкӏэ къизэрыгуа хышхуэмкӏэ Ахын псы хъурейр хы Хужьым пыщӏа зы хы лӏэужьыгъуэу утыку къихьауэщ зэралъытэр щӏэныгъэм. Мыпхуэдэу утыку къихьа нобэрей хы Фӏыцӏэ жыхуаӏэм нарт щӏыналъэ гъунэхэр щӏиуфэу зэрыхиубыдар гурыӏуэгъуэнщи, нтӏэ шыпсэр нарт щӏыналъэм къизэрыгуа хым хэкӏуэдахэм зэрытеухуари гурыӏуэгъуэнщ. Нартхэм я щхьэ къирыкӏуа мы къэхъукъэщӏыгъуэ гуауэм къытехъукӏауэ лъытапхъэщ мы шыпсэри, иужьрей миф лӏэужьыгъуэхэми щыщ мифу щапхъэфӏхэми ящыщу лъытапхъэщ. Аращи, миф жыхуаӏэм и теплъэрэ щӏыкӏэхэр зиӏэщ, къэхъу-къэщӏыр символкӏэ къэӏуэтэн, блэкӏар щымыгъэгъупщэн къалэн игъэзэщӏэн, гъащӏэр ӏэфӏу, а нэхъ лъапӏэу зэрылъытэр гурыӏуэгъуэ щӏын, зэрылъытапхъэр гурыӏуэгъуэ щӏын, гъащӏэм хэту къэнахэм я лӏахэм теухуауэ я гур гъэтыншын, нэмыщӏхэри къыхощри мифологие щапхъэфӏу лъытапхъэщ. Аргуэру къыпыщапхъэмэ, Истамбулакӏуэм хы Фӏыцӏэм адыгэ куэд зэрыхэкӏуэдар гурыӏуэгъуэщи, адыгэм бдзэжьеймышх хабзэ зэриӏэр дощӏэр. Мы хабзэр Истамбулакӏуэм къыщежьауэ пӏэрэ, хьэмэрэ ипэкӏэ адыгэм хы Фӏыцӏэм теухуауэ бдзэжьеймышх хабзэ иӏэу къэгъуэгурыкӏуауэ пӏэрэ? Сэ сщӏэкъым, ауэ мы шыпсэр къызытехъукӏа гуауэшхуэ нэужьым нартхэми бдзэжьеймышх хабзэ яхуэхъуауэ, яхуаухуауэ зэрыщытагъэнур гурыӏуэгъуэнщ. Мы хыр хы фӏыцӏэу зэрылъытам псалъитӏ-щы тежыӏэпхъэмэ, япэрауэ, адыгэм фӏыцӏэ жыхуиӏэр, кӏыфӏ жыхуиӏэр зыгурыгъэӏуэн хуейуэ лъытапхъэщи, фӏыцӏэр фӏым фӏым икӏыу, фӏыр щыкӏуэду лъытапхъэщ, кӏыфӏри зи кӏэр фӏыуэ фӏырэ ухыпӏэу лъытапхъэщ. Дауи, кӏыхь дымыщӏу, фӏыцӏэрэ кӏыфӏыр щӏэныгъэуи гъуазджэуи зэрылъытэр адыгэбзэ псалъэр макъыбзэу дызэреджэм хуэдэу лъытапхъэщ. Гъащӏэм икӏрэ ухыпӏэу лъытэнри фӏыцӏагъэрэ кӏыфӏагъэущ. Бзэ куэдми лӏар зыдэкӏуэр кӏыфӏагъэрэ фӏыцӏагъэу зэрилъытэри гурыӏуэгъуэщ икӏи щӏым щӏэлъхьэн хабзэ яӏэщ лъэпкъ куэдми зыщӏалъхьэ щӏыри щӏы фӏыцӏэущ зэралъытэр. Лӏар щӏы фӏыцӏэм щӏомылъхьэми, кӏыфӏагъэрэ фӏыцӏагъэщ зыдэкӏуэр, нэхугъэкъым. Дауи, а зыдэкӏуэр хырауэ щытми, и цӏыхур зыхэкӏуадэр, зыхэкӏуада хыр хы фӏыцӏэу илъытэнри игъуэщ. Ауэ хы фӏыцӏэ псалъэр къызытехъукӏам ущеплъым деж адыгэм и цӏэр хэплъагъуэкъым, къраӏуэу урихьэлӏэкъым. Мы хыр, дауи, фӏыцӏэу лъытэныр нэхъ зыхуэигъуэхэр абы хэкӏуэдахэр зи лъэпкъэгъухэращи, адыгэм мыр, мы хыр а нэхъ мащӏэу мы шыпсэми гурыӏуэгъуэ къытхуищӏа нэужь, тӏэу фӏыцӏэу илъытагъэнщ. Хы фӏыцӏэр адыгэм дежкӏэ тӏунейрэ фӏыцӏэщ. Мы къэтӏуэта шыпсэр зэрыщыту зы миф зэпэщ, зы миф зыхэзыубыдэ зы шыпсэщ. Зы хэлъхьэнрэ хэгъэкӏын ухуэмыныкъуэу зы миф псощ. Ауэ мы къэтӏуэта шыпсэм зи гугъу тщӏа Нарт тхылъым и зы вариант иӏэщи, мы къэтӏуэтар къэтӏуэта нэужь, иджы абы и гугъу тщӏынщ. Ари мы шыпсэм къыпыщэжыну къэтӏуэтэнщ. Дауи, мы къэтӏуэтэнур зэтӏолъхуэныкъуэ миф лӏэужьыгъуэщ. Нэгъуэщӏ лъэпкъ ӏуэрыӏуатэхэми ущрохьэлӏэр зэтӏолъхуэныкъуэ мифхэми мыхъуныгъэ миф лӏэужьыгъуэхэщ. Щӏэмыхъуныгъэри зэтӏолъхуэныкъуэхэр зэхэгъэзэрыхьыпхъэу зэрыщытрагъэнщ. Ипэкӏэ къэтӏуэта шыпсэм зэшитӏыр Нартхэр тхылъым хиубыдэ ӏуэрыӏуатэ вариантым зэрылъытэр зэтӏолъхуэныкъуэущ, Пыджэрэ Пыгъэщ зи цӏэхэу. Зэтӏолъхуэныкъуэр зэщхь дыдэми, зэрызэщхьэщыкӏ щӏыкӏэ яӏэщи, Пыджэрэ Пыгъэщ я джатэм, зым и джатэр мэпыджэ, адрейм и джатэр пегъэщ, и джатэм пегъэщри, зэрызэщхьэщыкӏыр мыпхуэдэщ, ауэ мыр зыщӏэмкӏэ мыпхуэдэщ, зымыщӏэм зэхигъэзэрыхьынущ. Арати, мы зэтӏолъхуэныкъуэ зэшитӏыр, зэшитӏым зыр хым зыхидзу, нетӏэ къэтӏуэтам аргуэру пыдощэжри, хы щӏагъ унэм макӏуэ, абы ежьэ и къуэшым сэ си къуэшыр хым мэжэлӏауэ къыхэкӏыжынщ, сэ тӏэкӏу сыщауэу шхын гуэрхэр къэсхьынщ, жиӏэу мэзым щӏохьэ. И щхьэусыгъуэри дищӏыгъуу хым къыхэкӏыжа къуэшым и къуэшыр щимылъагъум, и лъыхъуэну мэзым щӏохьэ. Зэшитӏыр мэзым щызэхуэмызэу щэкӏуауэ мэзым къыщӏэкӏыжыр зылъагъу бзылъхугъэм и щхьэгъусэ фӏэщу зрешэкӏ. И къуэшыр илъагъуну кӏуэри мэзым къыщӏэкӏыжу и щхьэусыгъуэмрэ и лъыхъуэ къуэшыр зэрызэшэкӏауэ щилъэгъуа къудейм и къуэшым къэхъуар къыгуроӏуэжри, мыр сщӏауэ сэ сымыпсэужыфын, жиӏэу и шабзэр дрешейуэ шабзэшэр уэгум дрегъэуей, къыщехыжым и лъабжьэм щӏыхьэу и шабзэшэмкӏэ зеукӏыж. Нтӏэ, ипэкӏэ къэтӏуэта шыпсэм мы шыпсэм мыпхуэдэ щызэрихъуэкӏым деж мыхэр цӏыкӏухэм къахуэӏуэтэн зэрыхуэмеигъуэр гурыӏуэгъуэщ. Икӏи мы къыпытщэжар ипэкӏэ къэтӏуэта шыпсэм щыщу мылъытапхъэу, зэрыжытӏауэ, зэтӏолъхуэныкъуэ лӏэужьыгъуэу щхьэжу зы миф лӏэужьыгъуэу лъытапхъэщ. Ипэкӏэ къэтӏуэта шыпсэр къызытехъукӏамрэ хиубыдэ мифыр гурыӏуэгъуэмэ, абы зэтӏолъхуэныкъуэ миф къыхыхьэжын, къыпыщэжын хуэмейуэ зэрыщытри гурыӏуэгъуэнщ. Дауи, шыпсэм мыри дищӏыгъуу зыхиубыдэн хуейкъым. Ипэкӏэ къэтӏуэта шыпсэм хиубыдэр зэшитӏыр Пыджэрэ Пыгъэщу лъытэнри игъуэкъым, лӏыхъужьу лъытэнри игъуэкъым, шыпсэм хиубыдэ миф темэм зэремызэгъыр гурыӏуэгъуэщ. Икӏи мыбдежым зэтӏолъхуэныкъуэу кӏэщӏу къэтӏуэта адыгэ мифыр темэкӏэ алыдж миф лӏэужьыгъуэ Оидипусым, Эдип жыхуаӏэм ещхьу лъытапхъэщи, тӏури цӏыху зэхэтыкӏэм, зы цӏыхур адрейм щызэхимыхуфым теухуа темэ зиӏэхэщ, зиӏэ мифхэщ. Мы адыгэ мифыр Оидипусым хуэдэу комплексу лъытапхъэкъым икӏи Оидипусым хуэдэу миф шынагъуэкъым, ауэ абы ипэӏуэкӏэ къэхъуарэ икӏи апхуэдэ мифхэм лъабжьэ яхуэхъупхъэ миф лӏэужьыгъуэуи лъытапхъэщ. Мыпхуэдэ мифхэм зэрызиубгъури къызытехъукӏ лъэпкъым я зэхэтыкӏэм теухуащ. Нтӏэ, нобэ благъагъэ системэм тету и благъэхэр зыцӏыхуж адыгэм и блэкӏами Оидипус хуэдэ мифхэр къызэрытемыхъукӏыпхъэр гурыӏуэгъуэнщ. Ноби благъагъэ хабзэр хэкум фӏыуэ щызекӏуэу щытми, хэхэсым лантӏэ зэрыхъуари гурыӏуэгъуэщи, мыри зыхэс лъэпкъхэм социал ассимиляцэ зэрыхуэхъум теухуауэ жыӏэпхъэщ. Мыбы нэмыщӏ Пыджэрэ Пыгъэщ джатэхэр зыщӏри нартхэм я гъукӏэхэрауэ зэрыщытыр гурыӏуэгъуэнщ. Иджы мы шыпситӏым дикӏыу тӏэкӏу нэгъуэщӏхэм, псалъэхэм, нарт ӏуэрыӏуатэхэм хэт фигурхэм макъыбзэкӏэ гурыӏуэгъуэ дыхуэхъун иужь дихьэнщ. Пыджэрэ Пыгъэщыр джатэхэр, Пыджэ Пыгъэщ джатэхэр зыщӏар гъукӏэ ӏэзэщ, нарт гъукӏэ ӏэзэщи, а нарт гъукӏэ ӏэзэри Лъэпщрауэ зэрыщытыр гурыӏуэгъуэщ. Ауэ Лъэпщ псалъэм ущеплъым деж ар гъукӏэ защӏэу, ауэ къызэрыгуэкӏ гъукӏэ зэрыщымытыр, лъэ зыпщ, лъэ зыпщытэ, зыхуэфащэм лъэ езыт, лъэ къэзыгъэщӏу зэреджапхъэр гурыӏуэгъуэщ. Щыӏэгъуэ зыгъуэту утыку къихьэ дэтхэнэ гуэрым зы лъэ иӏэщи, ар абы къезытыр, ар къэзыпщытэр Лъэпщ, Лъэпщ, лъэ пщалъэрщ, лъэм, лъэм япщ. Щыӏэгъуэ зиӏэ дэтхэнэ гуэрым икӏи лъэ иӏэ щхьэ, лъэмрэ пкъыгъуэр зэрызэщхьэщыкӏми гулъытэ хуэщӏын хуейщ. Пкъы пкъыгъуэр зиӏэ нэгъуэщӏ дэтхэнэ гуэрым, дэтхэнэ зы щыӏэм пкъы пкъыгъуэ имыӏэнкӏи хъунщ, ауэ дэтхэнэ зы щыӏэм зы лъэ иӏэщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэтхэнэ зы щыӏэр зы орган, зы организмэ, зы организацэ лӏэужьыгъуэщи, лъэм гурыӏуэгъуэ къытхуищӏыр мыращ, пкъырэ пкъыгъуэракъым. Лъэпщым нэмыщӏ щыӏэгъуэрэ зэрызекӏуэм теухуа нэгъуэщӏ мифологие фигурхэри щыӏэщи, абыхэми тӏэкӏу я гугъу тщӏынщ. Ауэ мыхэр эпос лӏэужьыгъуэрщ. Ар щыхъукӏи ӏуэрыӏуэтэджхэм ахэр а къызэрыӏуатэ щӏыкӏэу зэрызыгурагъаӏуэм папщӏэ нэгъуэщӏ гуэр яджу, анализ ящӏу лъытапхъэкъыми, мыр адыгэ ӏуэрыӏуатэхэм теухуауэ фӏыкъым. Адыгэ ӏуэрыӏуатэхэр лӏыхъужь хъыбару лъытэныр, мифологие лъэныкъуэкӏэ емыплъыныр ныкъуагъэщ. Аращи, мифологие фигурхэм макъыбзэ псалъэхэр макъыбзэкӏэ зэрызэпкърылъым щыгъуазэ хуэхъун хуейщ. Дауи, дэтхэнэ зы лэжьыгъэми игъуэ щыхъум и гугъу дощӏыр мыпхуэдэ псалъэхэм, ауэ мыбдей мы щыӏэгъуэр зэрызекӏуэм теухуауэ теухуа мыхьэнэ зиӏэ зы нарт эпос лӏыхъужь фигур зытӏущыр зэкӏэлъыкӏуэу къэтӏуэтэнщ, къиӏуатэми къикӏми деплъынщ. Уэзыр мэсри исыр къохъу, имысыр къэхъукъым. Уэзыр мэджри иджыр къохъу, имыджыр къэхъукъым. Уэзыр зэрыджыр, уэзырыджыр, уэзыр зэрыскӏэрэщ, уэзырыскӏэрэщ. Уэзыр зэрысыр, уэзырысыр, езым зису, ису, сыурэщи, сосуэщ. Къыхэхъукӏыр мэджри Уэзырыджщ. Сосрыкъуэри мыпхуэдэщ утыку къизыхьэр. Мыпхуэдэ защӏэу зокӏуэр щыӏэгъуэри, сыурэ иту, сым къыхэхъукӏыу щыӏэ хъур увыӏэгъуэ зимыӏэу мы лъагъуэм ирокӏуэжри, сыуэ иту сым къыхэхъукӏыр Сосрыкъуэр мыувыӏэу сыурэ мэдж. Сосрыкъуэм къикӏри сосу, сыт щыгъуи сосу, абы къыхэхъукӏыурэ и щыӏэгъуэр зыхьыр жыхуиӏэщ, щыӏэгъуэу сосум къыхэхъукӏ, сос, сосуи къызыхэхъукӏ жыхуиӏэщ. Мыр гъунэгъуу уеплъмэ, дауи, мыр ухуеймэ щӏэныгъэу еплъ, ухуеймэ мифу еплъ, зэхъуэкӏыщэкъым. Мифу къэӏуэтахэр щыӏэу щытмэ, ахэр наӏуэкъым, ӏуэрыӏуэтэжу хэкӏуэдауэ къыщӏэкӏынщ, ауэ мы псалъэхэм зэкӏэлъхьэужьу, щхьэжу дэтхэнэ зы псалъэмкӏи зэкӏэлъхьэужьу гурыӏуэгъуэ къытхуащӏыр щӏэныгъэм гурыӏуэгъуэ къытхуищӏым хуэдэщ. Псалъэм папщӏэ, термодинамикэ тӏум гурыӏуэгъуэ къытхуищӏым хуэдэщ. Космосыр езыр-езырурэ зэрызекӏуэр, зэрызэхъуэкӏыр, зэрыужьыр зэрылъытэ, зылъытэ термодинамикэм теухуащ. Мыбыхэм теухуа тхыгъэхэри дытхащ, мыбдежми зыгуэрхэр пытщэжащ, ауэ кӏыхь тщӏынкъым. Икӏи мы къэтӏуэтахэр хъупхъэ лӏэужьыгъуэхэрщ, ауэ зэхъуэкӏыныгъэм, ужьыгъуэм фӏэкӏыпӏэ имыӏэу мыхъуныгъэ зэрыхиубыдэнури гурыӏуэгъуэщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ужьыныгъэр къызыпэщыт щыӏэу щытым и щыӏэгъуэм мыхъуныгъэ зэригъуэткӏэрэщ зэрызэхъуэкӏыу зэрыужьыр. Аращи, а щыӏэу щытыр езыр-езырурэ зэрыужьыфынур а щыӏэм езым и кӏуэцӏкӏэ, езым и щыӏэгъуэм Емызэгърэ хуэмыдэ, ахуэмыдэ гуэр къызэрыхэхъукӏкӏэрэщ. Мыпхуэдэущ и кӏуэцӏкӏэ къыщыхъуа зэмызэгъыгъэм, а зэрыщытым, ахуэмыдэм зэрызэрихъуэкӏыр, зэрызиужьри, мыри нетӏэ къэтӏуэта хъупхъэ лӏэужьыгъуэ миф е щӏэныгъэм и деталхэр зэригъэзащӏэращ. Нэгъуэщӏу кӏэщӏу жыпӏэмэ, ахуэмыдэрэ емызэгъ жыхуэтӏэр щыӏэгъуэм, щыӏэгъуэм и щыӏэгъуэр зэрызиужьым, зэрызэхъуэкӏым и зы деталу аращ зэрылъытапхъэр. Аращи, мыр нетӏэ зи гугъу тщӏа термодинамикэ тӏум щыӏэм и кӏуэцӏкӏэ игъуэт мыхъуныгъэкӏэрэ зэхэтхъуэу, энтропи къэхъуу, хаос къэхъуу, мы мыхъуныгъэри, мы емызэгъынри, мы ахуэмыдэнри зыхиубыдэу зэхъуэкӏыныгъэр зыхиубыдэу къэхъу зэхъуэкӏыныгъэр зэрыузэщӏыжкӏэрэщ меоз жи абыи, космосыр зэрыужьрэ зэрызекӏуэр жи. Иджы мыхэр псалъэкӏэ къэпӏуатэу уедаӏуэу къыбгурыӏуэныр гугъущ, абы папщӏи кӏыхь сщӏыуэ аракъым. Ауэ мыхэр адыгэбзэм и псалъэхэм ӏупщӏу къыхэхъукӏырщ, ӏупщӏу наӏуэ къищӏхэрщи, нтӏэ мыхэр ди ӏуэрыӏуэтэджхэм мифологие лъэныкъуэкӏэ псалъэхэр макъыбзэкӏэ къагурыӏуэу ӏуэрыӏуатэхэр яджын хуейщ, а псалъэхэр псалъэхэм къикӏхэр, итӏанэ псалъэхэр къикӏымрэ ӏуэрыӏуатэ темэхэм къикӏыр зэгъэпщэн е лъыхъуэн хуейуэ лъытапхъэщ. Нтӏэ, мыхъуныгъэу зи гугъу тщӏа ахуэмыдэ е емызэгъыр щыӏэгъуэ ужьыгъуэм, щыӏэгъуэ зэхъуэкӏыныгъэм, щыӏэгъуэм щыӏэгъуэ къызэрыхэхъукӏыныгъэм теухуа деталхэщ, ауэ мыщыӏэххэри щыӏэщ, щыӏэ мыхъупхъэхэри щыӏэщ. Нетӏэ Уэзырмэс исыр къохъу, имысыр къэхъукъым зэрыжытӏам хуэдэу, имыс, имыс лӏэужьыгъуэхэри щыӏэщ. Имысыр мысращи, мыджращ, мыджращи, къэмыхъуращ. Къэмыхъур къэхъуныгъэм лъабжьэ хуэмыхъур, source хуэмыхъуращи, емынэ лӏэужьыгъуэщ. Мыри зы адыгэ ӏуэрыӏуатэ фигуру зэрыщытыр гурыӏуэгъуэщ. Дауи, мыхъур щыӏэгъуэ зимыӏэр, зимыӏэххэнур, щыӏэгъуэ къызытемыхъукӏыххэнур мыфӏырщ. Нетӏэ фӏыцӏэ кӏыфӏым теухуауэ жытӏахэри дигу къэдгъэкӏыжмэ, нэхурэ унэхупхъэу щымытырщ, кӏыфӏырщ. Кӏыфӏыр космосым щыӏэ мыхъуу хэту щӏэныгъэм илъытэ уэз фӏыцӏэрэ пкъыгъуэ е лъэ жыпӏэн фӏыцӏэ жыхуаӏэри мырагъэнщ. Дауи, ӏуэрыӏуатэхэм мифологие лӏэужьыгъуэу еплъын хуейщ. Эпос лӏэужьыгъуэу ущеплъым деж, лӏыхъужьу ущеплъым деж уи блэкӏауэ, уи адэжьу плъытэнри хъунщ. Мифологиемрэ эпосыр эпосым уздишэнур зэрызэщхьэщыкӏ дыдэр мыдеращ. Мифологием анализым уишэнщ, интеллектуалыгъэм ухихьэнщ, ауэ эпос еплъыкӏэм, лӏыхъужьыгъэ еплъыкӏэм, мифологие лӏэужьыгъуэр мылъытэн еплъыкӏэм узыхуишэнур уи адэжьхэр плъытэу уи ӏуэрыӏуатэм къыхэщ лӏыхъужьхэр лӏыхъужьхэр я кхъэкӏэ, сэ сщӏэрэ, я лъэкӏэ улъыхъуэну иужь уихьэнщ, уи адэжьу плъытэнщ ахэр. Ущылъыхъуэми къэбгъуэтынщ. Сосрыкъуэ лӏы цӏыкӏут, и мэӏур къагъуэтащ. Е Хьэрэмэ ӏуащхьэр къагъуэтыжащ хуэдэ еплъыкӏэрэ псалъэмакъхэр нобэ щызэрызэхэпхыр арагъэнщ. Мифологиери псалъэхэм хуэдэу, макъыбзэкӏэ ухуа псалъэхэм хуэдэу миф зэрыраӏэм папщӏэ, мифри зы къэхъуныгъэ, зы ӏуэхугъуэ символкӏэрэ зэрылъытэм папщӏэ, щӏэныгъэ лӏэужьыгъуэу лъытапхъэщ икӏи мифхэр зи лъабжьэу къэхъуа псалъэхэри щыӏэщ, макъыбзэм куэдыщэу хомылъэгъуэнуми, макъыбзэу щымыт бзэхэм мыхэр нэхъыбэу зэрыхэтынур гурыӏуэгъуэнщ. Ауэ макъыбзэу щыт адыгэбзэми миф лӏэужьыгъуэу мылъытапхъэми щымытми, миф, миф, миф формэ, миф мотив зиӏэ къэӏуэтэкӏэхэр иӏэщ. Псалъэм папщӏэ, мыпхуэдэщ мы сезонхэр гъэр къызэрекӏуэкӏыр, илъэсыр къызэрекӏуэкӏым теухуа къэӏуэтэкӏэу адыгэм диӏэр. Аращи, илъэсым къыщекӏуэкӏыр гъэрауэщ адыгэ топокосмосу зэрылъытэр. Илъэс хъурейр гъэмрэ щӏыр тетыгъуэкӏэ зэрызэныкъуэкъукӏэрэ къекӏуэкӏыу лъытапхъэщ. Нтӏэ, гъэр щӏым иутӏыпщу къыщежьэм тхэуэ щӏедзэри, гъэр мы щытхэ зэманыгъуэр гъатхэущ зэрылъытэр. Мыр зы мифологие формэу жыӏэпхъэщ. Сыт щӏэныгъэу щытамэ мыр зэрылъытэнур? А гъэр гъатхэр мо дунейм и зы эксенкӏэ ебауэ зэрыщытым папщӏэ дыгъэм дыгъэ зэрилъагъум теухуауэ къэтӏуэтэнут. Итӏанэ гъатхэр мыпхуэдэщи, гъэм тхэн иуха нэужь итхар къохъури, мы зэманыгъуэри гъэм и махуэу гъэмахуэращ. Гъэм и махуэр хуэм-хуэмурэ блэкӏыу щыщӏидзэр щыщӏидзэ зэманыгъуэри бжьыхьэращ. Бжьыхьэм и кӏэри гъэм и къарур щыщӏэкӏыпэращи, щӏыр гъэм щытекӏуэ зэманыгъуэу щӏым и махуэрщ, щӏымахуэрщ. Апхуэдиз къэсӏуэтэнур псэурэ тхъэжу фыкъанэ. Нарт.